sama gue Andi di sini. Akhirnya paket yang gue beli dari Tokopedia datang. Ini dia mechanical keyboard. Nyobain. Biasanya keyboard yang murah-murah nih. Kali ini nyoba yang mechanical. Masih di ini ya. Daerah Batam ini beli ini. Nah, aduh. Ini dia barangnya. Vortex series VX7 ya. Ya. Awal mula beli ini tuh gue emang keyboard gue salah satu tombol yang nggak satu sih, ada beberapa tombolnya tuh mati. Akhirnya gue lihat-lihat di Facebook ada grup mechanical keyboard Indonesia gitu, akhirnya gue join. Nah, gue sih nggak nanya langsung, cuman gue ngelihat dari orang, dia nanya apa sih keyboard yang recommended, yang murah, yang bagus gitu. Itu banyak yang nyaranin merek ini sama seri ini, Vortex series VX7 ini. Akhirnya gue penasaran, gue browsing, akhirnya ya harga lumayan daripada yang lain, akhirnya gue beli. Dan gue kemarin itu ada ini ya, ada kayak dapat potongan 150.000. Wah, jadi keyboard ini tuh gue beli kurang lebih cuma 250.000. No. Wow. Wow. Keyboardnya, bukunya, ini keycap sama cadangannya ya. Oke. Ini petunjuk penggunaannya ya, shortcutnya gitu sih. Untuk garansi. Ini dapat dua. Othello Blue Suite. Nah, di grup Facebook itu tuh banyak apa ya? Gue juga baru tahu sih ya, kalau infonya sih Suite Othello yang blue itu yang paling berisik gitu. Nah, akhirnya gue coba aja gitu, biar kadang gue tidur jam 2, jam 3 pagi ya, biar bantuin melek lah, biar nggak sepi hidup. Oke. Ini keyboardnya. Untuk kayak gue yang baru pertama kali nyobain mechanical keyboard tuh, ini berat. Bagus sih menurut gue. Nah, ini nih, kalau merek-merek lainnya tuh nggak ada yang kayak gini, nggak bisa kabel manajemennya tuh nggak bisa gini loh, dia dari sini. Cuman ini dengan harga yang terjangkau gitu, dia bisa kayak gini. Nah, ini ada rubbernya biar nggak licin nih. Worth it sih. Coba, udah mulai nyampe. Nih keyboard gue sebelumnya nih. Aduh, ini paling berapa nih? 50.000 sampai apa enggak nih? Gue nggak tahu nih. Jadi tombol ini loh, huruf A sama shiftnya itu udah mati. Wow.
kita atur dulu nih. Gila, keren sih menurut gua. Nggak tahu ya di online shopnya itu warna hitam nggak ada, jadi ya udah gue nyobain warna putih aja gitu. Tapi menurut gue putih juga bagus kok. Kita coba efeknya ya. Oh, ya ditekan gini baru nyala nih. Yang lain. Ya not bad lah. Kalau menurut gue dengan harga segini dan kualitas yang ditawarin sama Portek ini, menurut gue worth it banget sih buat kalian coba, gak nyesel. Oke, kalau ada kritik dan saran boleh komen aja di kolom bawah ya.